muid inis go tíorchamal go bheice muid an obair atá ar bun ag Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair. Rodí go maith í hantar híh cuirsí an scoilearta dó a bhí seis amníar in fé chuirsí Gaeilice. Rinne dhearart cáistí pobl agus cáistí eile bhainú ní hebarú. Hacramidir Comharchumann bhainú agus an óide heastíí bhain go mó léireanna dogan agus ba sin támar cheannaí meid an tean cheart scoil san deirí baga éithúil an chreanna gniu agus bhfuil an Comharchumann lonnaithe. Bhíl hart san arigníomh tá init fan tríochta goin. Tá séideach init éanara san arigníomh goin. Agus bhíl hart tan teamland lán. Daoine bí ag méid isteach a hiú Gaeilic a gámlainn acu ar tús sin iad rialú bhí goin. Chuid bhód an rodíoch méid isteach bhí sé de muid ar a cár leis sin ó bhí a bhí me chéna dhéanú. Tá ceanna bhaine sí sin má saoil áfik ag ógras. Is agriacht ógras agriacht da cluban í áige ar fod it siad lig agus tá se lig deanta frí men na Gaeilice. Tá ógras angasí go mé tú áirteag agus so tá a bhean eile fáic ógannig go fáil cibé agus bhín crackú dói ógannig bhí mar siúil innig galvantal fod na siad lig a bula le daoine ága eile ó bhfuil a críosí acu sa Gaeilic agus a chaltar agus sílan go rudín tá táhaachta sin go bhfuil an Gaeilic beo a másc daoine ága na sin is na duine na glún a bheith scoil rééis sa tíla tá máthróin agus tá sin tá táhairta go bhfuil go mbeon tean óganne agus tá ógras agus fan Comharchumann a coidú linne go mór. Tá plé bhór igen ag Comharchumann Forbartha Ghaoth leis an áige le bíanta fad an nuas. Bhí banna ceáil faoi chamar ceann Comharchumann seo. So ré? Hén, dá, trí. Le bliaine go léon was leog mé sem go mehel ceáil ar siúil agus béon ar tuair seagadtí level professionta. Sin mai. Sílim hén gúil sé táhar tá duine mar Comharchumann an seo go héitúil go bhfuil muid i ddíriú steachar na daoine óga go leanhamid leis an obair sin agus cintiú go mé an áige a lóir na Gaeilices na blianta dá le háart. Jenna hokey pokey agus jumpar ha shen jump e gat amen oh hokey pokey oh hokey pokey oh hokey pokey shen jump e gat good boss yeah Bíon méid de freastal ar a faraiste céim ar rudar bí a dhéarú agus áil fótocópiar na aisteúhain na literaiscríú faxan í rudí me sin. Níon me sin an faraiste na daoine sa cheantar. Bhí náfiála se gine seo a taú. Seamras daon seo bhfuil méid istíon. Ní chué méid an éis bhí méid cruniú leorí mar sínta a bailán leorí sin. Baidir smó acu tá sé do más chlá agus sé leorí fátír tháinig na fastíomne ar ír tháinig a smótán. Bhar an daoine iste pectaí na gréangrafa agus ní mé cápan na dtífa as caiimiste ar fáil siad agus bíon chuid bhór daoine tá isteán seo baint. Neart pléisiir go héras a taú neag daoine sa bháilann seo as alabain sasan fiúhain America. Mi sé céile riad agus is as Idaho is na stáisiintí America ma. Bhain ma chláir fásnéise ar Radio Public deithníon agus bhí dulcim sa teangan ar bhain ma daoine a Lord an si. Bhí mar a bheith an Gaelic na ránaim an seo Híle ráid nar Gaeilic bíagam agus bhín cuairsaí ar achtal istí an seos i Comharchumann Forbartha Ghaoth Dobhair cuairsaí Gaeilice agus istí sa seomra seo a thuisí má fáil an Gaeilic.
agus bhí me gopaíonn seo ríthe tairí. Bhí me cuidí lofa ar scéimení éagsile, bhí me gopaí ar tógra gnáilíarta Comharchumann, bhí me gopaí síos seomra seo den Lorlaníocht, agus bhí me cuidí leis na campí saoirí. Tíidir dúsa go mína Comharchumann na feimú ar bhela bíonn siad a déanú radí acadúile ar nós na cuirsaí Gaeilge agus na tógraí taide an bíonn siad a cuir achaoiní ar fáil de taide thoirí agus de macéin an cheanta seo. Beidir le mín ahan na níos a phobal páirte na radí sin ach an sin bíonn siad a géigrú mórthiúil lá le fáidraigh agus bíonn banna ceol Comharchumann a bhfuilúán agus bíonn siad a géigrú féiltí rít na bliana agus sílim go gudíonn siad go mór le pobl na héide seo chaineod luúla na chéile agus go guríonn siad brí ar eist sa phobal. Féle tradiisiúntaí féle chuála a heispeann dún in sean síúil a bhíon, teispeann in sean éireacht agus an cultúr a bhí thart aireann agus an siad a bhí acu san na bliantaí bhaid ar thuúil agus bíonn se lein crack agus ceol agus chuann sean cultúr go mór bhéim agus bíonn féle dóid an na handíon. Bhí me daine mór farta an chóistim líana agus thuidiimiid leis a féle agrú agus bhí muise tústaí gan cnéin té agus i bhí gal ré tústaí sí brísin tú mui gagrún ceol agus nódaí bhí gal ré ar láirí tú mui. Sílim go Comharchumann tá leid rugan in seán Gweedore, tarníonn sin phobal isteach le heile ísta agus áil. Tugann sé meisne agus achta dúin go bhfuil daoine agan atá ábal tu bhfuil maith agus a bhfuil ar arda éite bísa tír gus í téanamh an uail agus go leanú sin agus fiú ein go mé an Forbartha an uair an obair sin san am tal a thart.